Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban. Dipancar terus ari studio BRTM Kuching Iban lemai tu ari 6 16 ari bulan 12 begulai enggau aku Vanessa Mering. Kita ngepun ke Iban enggau berita tu. Sarawak deka nitihka pemujur kompeni Emirates Airlines ti bepalan ba Dubai nyadi kecuan kena numbuh ke kompeni penerbai bilun ke dirimpu. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg madah ke kompeni ti ditumbuh ke ba tahun 1980-an nya sebagi ari puku perintah menua Dubai. Aturnya udah nyendiaka mayuh bengkah pengawal ekonomi ba menuanya. Ku ia madah menua Dubai jam ke diatu udah nyadi palan dur sangkai ungkup penerbai bilun ti datai ari Timur Tengah enti dibanding ke ba timpuh 30 tahun subak ke alai Dubai semina ngembuan padang pasir raja. Datuk Patinggi Abang Johari mega madah lebuh perintah menua Sarawak madah ke diri dekat ngambil company MASwings sekeda orang ngayan ke pengirawati pasal perkaranya. Tajak pihak ia nerang ke ngau nyemetak pemujur ngambil pulai baru company MASwings nya ianya sebagi ari pengawak meranak ke pukuk ti ulih nambah ke pemansut hasil menua kasar berduduk ari penyampau bala temuai ke datai raun serta berbeli ke barang bak menua tu. Kalai perkara tu dekat ulih ngangkat ke penatai pemisik menua. Ia maksud ke jakunya lebuh ti berjadi ke sebengkah hotel di Miri. Kena 23 hari bulan 11 tu kemari, Sapit Menteri Pengangkut Sarawak, Datuk Dr. Jerip Susil madah ke Perintah Menua Sarawak, dia tu benung berjalai ke pengawak mansik kena nyediakan diri. Ngambil pulai baru MASwings Sendirian Berhad nyadi ke sebengkah company penerbai bilun bak menua tu. Pengawak ngatur randau mega benung dipejalai ke ngau gerempung penerbai bilun Malaysia serta Khazanah Nasional Berhad kena nguliah ke share bak company MASwings. Bajet Menua Sarawak tahun 2024 ti ngemerat ke pemansang ba kandang menua pesisir ngayan ke Perintah Sarawak keras dekat nyemelak ke bida pemansang antara kandang negeri ngau menua pesisir. Sapit Premier Dato' Ahmad Douglas Uggah Embas madah ke Premier Sarawak Dato' Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg sedar ke rakyat ti diau ba kandang menua pesisir jauh tinggal ari sukut pemansang infrastruktur, perkara pelajar ngau penghidup. Nya alai 5.69 bilion ringgit tau ke 63% ari bajet menua Sarawak 2024 udah diagihkan kena ngemansang ke kandang menua pesisir. Tok dikena nempak menua Sarawak nyadi sebengkah menua ti mansang likun ngau mampan. Dato' Ahmad Douglas mansut ke jakunya bak pengerami makai lemai pra-Christmas Kesatuan Kebangsaan Dayak Sarawak SDNU 2023 di Kuching. Berebak nggonya ia ngarap ke SDNU uliah berjalai ke tangkup pengawak sidaknya di Kaban Kunsi Perintah kelebih lagi bak pengawak ngerembai ke penerang pasal polisi ngau agenda pemansang di Sarawak. Gerumpung Orang Berikan PNK di Peransang berjalai ke pengawak nupi ikan ngena cara aquaculture kena ngangkat ke ekonomi ngau nambah ke penatai pemisik sidak. Chairman Upis Pemansang Pengawak Berikan Malaysia LKIM Muhammad Faiz Fazil madah ke pengawak nupi ikan ngau undang ngena cara aquaculture ianya siti alternatif ti dipejalai ke raban orang berikan kalai alternatif tu ulih negap kagi industri pengawak berikan di menua tu. Ku ia madah tanggung pengawak PNK bak pemansang sektor berikan ngena cara aquaculture amat berguna bendar kena mata orang ti berjalai ke berikan ngambil ke ngena alternatif ti sebaka laban tu ulih ngangkat ke penatai pemisik sidak. Nakak ke diatu semina 8 hari 91 PNK bak serata menua berjalai ke pengawak nupi ikan ngena cara aquaculture ianya di Melaka, Satang Biru di Sarawak, Jasin di Melaka, Kijal ngau Kuala Besut di Terengganu, Sedili di Johor serta Kerian di Perak. Tajapan LKIM menyediakan mayuh bengkah bantu ngau servis ngagai PNK. Tang ia minta PNK nguji ke diri empu berjalai ke projek ekonomi sidak tiukai semina ari sukut pentadbiran ngau pengurusan tang mega ari sukut modal ngau kebukai. Sebab selama ni pun kita bantu modal pusingan sebenarnya memang bantuan dari LKIM. Cuma for me it's a high time lah for persatuan untuk be more independent and more courage and passionate in operating any economic project. Ku ia madah pemansang sektor bertupik ngena cara aquaculture ianya sebagi ari siti inisiatif ti dipejalai ke perintah kena ngangkat ke tikas jamin pemakai di Malaysia. Ia maksud ke jakunya udah ti nemuai ngagai PNK Satang Biru Telaga Air di Kuching. Berebak enggau nya, Muhammad Faiz lebuh ti bejadika Program Peningkatan Akademik Anak-anak Nelayan 2023 ba Sekula Kebangsaan Buntal di Kuching madahka pengawa ngelatika mudal mensia ungkup bala anak orang ti berikan patut dikemeratka. Ku iya madah, pengelandik ti dikembuan anak-anak sida patut dikerembaika ba mayuh bengkah bidang. Tu nyengkaum bidang sains, teknologi, kejuruteraan enggau matematik, STEM, sereta modul ti digaga kena ngangkatka agi kreativiti enggau inovasi raban nembiak ti belajar bepelasarka Internet of Things, IoT. Iya nyemetak madahka LKIM seruran nyediaka peluang enggau inisiatif ngagai raban orang berikan kena ngangkatka agi tikas pelajar anak sida sekalika ba tikas sekula primari tauka sekula sekondari sereta palan pelajar tinggi. Program Kerja Jurai Educational Training and Project Kit for Microbit, EduBit dan Inovasi Anak-anak Nelayan ke diatur nya udah dipasuk 350 iku nembiak sekula primari ari Gerempung Orang Berikan, PNK Buntal, PNK Seri Muara enggau PNK Satang Biru. Tanggung pengawa Raban Bomba enggau Penyelamat Malaysia deka majak dipebasa ke mensia mayuh. Nya alai Direktor Opis Bomba enggau Penyelamat Malaysia JBPM Sarawak, Datuk Khirudin Drahman minta semua raban JBPM semampai nyediaka servis ti pemadu manah ngagai rakyat. Apabila kita letakkan minda kita dalam minda positif, tidak ada satu halangan pun tidak boleh dicabar. Tidak ada halangan pun yang boleh kita cakap no. Itulah bomba ni BOMBA, bila orang memerlu bantuan ada. Sinonim nama ni untuk kita lihat bila orang memerlu bantuan ada. There's no question of no bila masyarakat memerlukan kita. Iya mansutka jaku nya ba pengerami apresiasi bomba enggau penyelamat BBP Sungai Merah di Sibu. Ku iya madah JBPM Sarawak seruran nyikap diri mutarka penanggul ti ditapi mensia mayuh enggau besedia mantu sebarang maya enti nyema sida begunaka bantu. Ba pengerami nya mega iya bisi nyuaka tanda basa ngagai sekeda raban BBP Sungai Merah ti udah pinchin gawa tu nyengkaum meri tanda basa ngagai raban media enggau kaban strategik. Petroleum Sarawak Berhad Petros nengah Petros Niaga Sendirian Berhad keras deka nentuka stok tong gas petroleum cecair LPG bersubsidi 14 kilogram meruan cukup kena nangkup peminta mensia mayuh di serata Sarawak. Ba sebengkah penerang berita, Petros ngelalau mensia mayuh ngambil ke sidak nganti tong gas ke udah ambis dikena ngagai tong gas LPG ke baru ngambil ke ndak ngeruak. Petros mega ngingat ke mensia mayuh ti madah ke nadai bayar tambah lebuh sidak ti nukar tong gas LPG ke bukai ngagai tong gas LPG Petros tauka gas Petronas kalai regaya mengkang RM26.60 enti nganti ke diri ba pasar. Stok tong gas LPG meruan cukup dikena nangkup peminta orang di rumah, raban orang ti bedagang enggau industri di serata Sarawak. Laban Petros Niaga udah berjalai ke atur ti engkeman kena nentuka stok tong gas LPG meruan cukup serta ndak mai penanggul ngagai mayuh bengkah sektor di menua tu. Mensia mayuh enggau orang ti bedagang mit mega dipinta ngaga report ngagai customer service Petros Niaga ba lumur 1300 88 2122 ngambil ke pansik ulih dipejalaika enti semak sekeda company penyadung tong gas minta bayar tambah lebuh ti nukar tong gas ke lama ngagai tong gas LPG Petros. Kaban Parlimen Miri Chew Chun Man, Direktur Jeneral Pengerai Datuk Dr. Muhammad Razi Abu Hassan madah ke Upis Menteri Pengerai KKM udah ngeluar ke 5,041 itik kompaun ke berega 1.25 juta bak tempoh bulan 11 tu tadi ketegal penyalah nginsap. Bak sitik penerang media ia madah ke 7,772 itik notis penyalah dikeluarkan dari 20,976 buah premis TBC di lawak rambau operasi nerit kadat atur nyaga hasil semakau 2004. Bak pengawak nerit kadat bak baruh akta ngemunas ke induk utai tik mai igit penyakit APSPP 1975 ke dikena nyeliah serta nyaga penyakit denggi. Dr. Muhammad Razi madah ke 3,685 itik kompaun ke berega 1.84 juta ringgit udah dikeluarkan ke alai pukul rata sitik kompaun ianya 500 ringgit. Ia madah ke 282 itik kes udah diserah ke ngagai kod lalu bak timpuhnya megak 75 itik kes udah dituduh salah. Ia kalai penyampau hukum manggai 96,850 ringgit. Bagi pengawa neritka adat ngena Akta Barang Pemakai 1983, Dr. Muhammad Razi madah ke 4,751 itik premis endur makai udah diperesa, lalu 154 itik premis udah diberi notis tutup sementara ngena Seksyen 11 Akta Barang Pemakai 1983. Ia madah ke atur nutup sementara premis endur makai nya nyadi siti ari atur ti dipejalaika KKM kena nyamin pemeresi palan sereta barang pemakai ti disediaka ba premis nya. Mayuh bengkah program udah dipejalaika sekeda agensi ti berkongsi ke pengaga ti enggau bala orang ti sakit nyerumbak pengerami hari Krismas ke deka dintu kena ujung bulan tu, tu nyengkaum Gerempung Mercy Hospital Miri. Sapit Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang Datuk Sebastian Ting Chiu Yu mega bisi enggau ngulu program Caroling Christmas belagu lagu Christmas ti diatur ngelingi Hospital Miri. Ba program tu mega pengawa nyuaka pemeri goodies Christmas ngagai orang ti sakit enggau nembiak mit ba wad nembiak mit Hospital Miri mega bisi dipejalaika. Lebuh ti bejaku ngagai pengarang berita ba Hospital Miri, Datuk Sebastian madah ke hari Christmas ia nya hari ti engkeman endur berkongsi ke pemeri, ngerapit ke kaul, merindang enggau nyuak ke bantu ngagai sida ti berguna ke bantu. Ia ngarap ke pemeri hari Gerempung Mercy Hospital Miri nya oleh ngaga ke hati bala orang ti sakit. Ia mega ngarap ke program ke diatur Gerempung Mercy Hospital Miri kenyau ari tahun 2016 subak deka majak diteruskan jemah ila. Semak 500 bungkus pemeri udah diagihkan ngagai bala orang ti sakit ba Hospital Miri. Kalai program tu mega digulu Director Hospital Miri, Dr. Jack Wong enggau Gerempung Mercy Hospital Miri. Berita nya tadi ngujung ke berita Aiban kitai ke lemai tu. Ari sungai ke Tasik, Palestin dekat merdeka. Ngau tu aku Vanessa Mering madah ke diri mupuk dulu.